My name is Reverend Christopher David Kanyenda, Lady Pastor, Msonkhamanja CCP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja CCP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Aye. Nalibe mabweza ambiri. Aye. Ndipo yena mamaziwa mafika potetsa ubwezi wawo ndine chifukwa amakhala kuti alephera kundisokeretsa. Ndipali yeso ife akhoso dziwa nyengo imene adasokeretsedwa. Ndi zinthu zimene simudayenera kuzichita, mudazichita under influence, ndipo mudasokera. Mene umakazindikira kuti ndasokera kwa mauli kutali. Mene umakazindikira kuti ndatayika kwa mauli kutali. Yesu akuti yang'anirani. Be the watchman of your own life. Yang'anirani. Lembedwa ni ntchito ya ulonda wa moyo wanu. Munthu aliyense amenera kulembedwa ntchito ya ulonda. Ndinkagwira ntchito kwa electoral commission chama 1999. Ndiye nsadambe kugwira ntchito kwa electoral commission ndikapena aliso anthu ena amene ankandidziwa. Ndiye munthu wina wa mkazi wokhala mtsikana adandiona ndikukwera basi mtown ndulowera ku Mapuyo North kumene ndinkapita kukagwira ntchito. Ndiyepo peza tidagwirira ntchito limodzi kwina ndadafuna ndizolowere pa khomo la basi. Tsono zolowera sozolowera na pa khomo la basi ayi. Tsono koma amene ndidamupambanulira kondakitala kumupambanula ukakhala mpando wakumbuyo chifukwa inezo ndisokeretsa ayi. Yesu akuti yang'anirani. Be the watchman of your own life. Supervise your own life. Be watchful. Supervise your own life. Ndipo yena ainu muli ndi maumboni amene mutapita ku mafirudi wina adakugogoderani wokhala wa mkazi inu muli wa mamuna. Mudakiya katatu chitseko chokiya kale ukakiyaso kachitatu ki kukabisa mjekete pa lodge. Supervising your own life. Kudzilemba ntchito ya watchman. Amene sadadzilemba ntchito ya watchman, amene sadadziyang'anire wokha nalola anthu ena aziyang'anira moyo wawo, adawauza kuti madzulo ano kuno nkwina kuno nkufirudi timamgogodera munthu akakhala ngati inu tsakulani nde uchiwomba chitseko kugwalangulowani poti kiwagwa chifukwa malola anthu ena kuti aziyang'anira moyo wawo. Iniyo mulilipo panokha ndinu bwana. Mulilipo panokha ndinu munthu woopsa. Mulilipo panokha muli ndi ufulu wakuti wina sakukhudze. Ndipo kuthekera kumene koko muli nako. Ndi muja Yosefu adati ndimawuyang'anira moyo wanga. Mkazi wa Potifara alufuna kumugwiririra. Ndipo mmawa tumaphunziraso nkhani zimenezi za anthu ochititsa chidwi kwambiri. Awumatiphunzitsa bambo lilambo za anthu ochititsa chidwi kwambiri chifukwa ndi supervisor wa moyo wake. Ndipo amene adachita supervise moyo wawo, they are not regretting. Amene adakhala watchman kulondera moyo wawo, they are not regretting. Ndi anthu amene sangakopeke ndikuti anthu awumeta ngati dzirombo ndiyo nkumakameta nawo ngati dzirombo chifukwa adaona zikuchitika. Ndi anthu amene amadziyang'anira. And that they supervise their own lives. Nthawi imene anthu awuvula iwo samavula nawo ayi. For they are supervising their own life. Nthawi imene anthu awoneka mochititsa manyazi iwo samaoneka nawo mochititsa manyazi ayi. They look smart. They maintain their life standards. Chifukwa iwo ndalonda moyo wawo. Nyumba yolondera imadziwika kuti ndi nyumba yolondera. Supervise your own life. Yesu akuti mudziyang'anire. Awuzanazano kuti muzidziyang'anira. Azimaya kamapita ku msonkhano
kapena chigwizano cha bambo yopita ku msonkhano ndimakonda kuwauza kuti mukapita asakakukakamizeni kumakadya zinthu zimene simukudya zimene zikhoza kupweteka moyo wanu. Musakadye za mchere umene simukonda, mchere umene umakwambitsirani zinthu. Musakadye zinthu za mafuta ambirimbiri, mafuta amene akakwambitsirani zinthu. Supervise your own life. Be the watchman to your own life. Ngati kukavute kagwane njala apozika kumane ndatsogolera akudera kwathu akumpingo kwathu akakupezereni kati pakati rumu pena pali bwino akakutengeni ndi usiku mbwere ku nyumba mdzache chimene mumadya. Setu makadya njoka ifo yopanikizidwa umwamuwa pa 25 December mawoti simdamwe konkomwe fati atipate njabwana pate njabwana angadzandichotse ntchito abwana angadzanene kuti sindimvera pate njabwana ndabwana akalamula kuti angurereni tikateremo angutere kompyuta iyi angutere tikadzatera apo tidzangutere ndi mujama manga iwe abwana osamanga ndi muja nthawi makazunziko makathera maula anthu amene adawa tuma kukaba alumadya sima ali makomo mawo. Supervise your own life. Ndidakuwuzani momwe una tsiku lina pa sukulu pathu anthu adanena enough is enough, lero tivuta nyemba za mawivo tatopa nazo, komanso mpunga wa Belgium tatopa nawo, komanso blackout ya 2 days tatopa nayo, kusowa madzi ma hostel tatopa nako. Lero ndi kwa head komweko kuti kwa head komweko ndi adatola miyala chest out kuyamba kugenda ma offense kukagenda nyumba ya head ndiye wina adandipeza kubanjwe suchita nawo nauzo kuti unoyo mkatundu wa mtundu wina. I supervise my life. I'm not here for kudzamenya nkhondo ya mpunga wa Belgium. Sinabwere pano kudzamenya nkhondo ya nyemba za Belgium za mawivo zinyemba zothira parafini. Sindabwerere pano kudzalimbana ndi blackout ya Eskom kwathu kulibe amene amagwira ntchito ku Eskom. Bambo wanga waya wa magetsi samudziwa. Ndidabwerera pano kudzalimbana ndi maphunziro kutetsa umbuli. Ndofuna ndizikagula nyama ndekha, ndizikayatsa magetsi nyumba mwanga, ndizikadya mpunga ogula ndekha. Ndenda bwera pano kudzamenya nkhondo imene nde simungandiuze chochita. Nde wina adati ndikubaya ndane utubwere nawo mpeni uone zimene ndikuchite ngati ungakwanitse kundibaya. Ndi adachola amene akadacholera ine usachita nawo. Nde wina adadzati amene ndi amene akatulule ndandane kuti ngati upatengaso nthawi kodi mene zili 5 koloko mmawa amene azibwera polisi pano line ya mayina ndinawo kale. Ndi apolisi adabwera pa sukulupo mmawa 5 AM apolisi abwera kale. Ndanene kuti tifuse ndani nene kukweza dzanja ndatifusa nine za anthu amene anambitsa chipolowe. Ndidatchula mayina wose nena amatenga ukatsekera wina adandiyankhula ali mgali mota kuti mphanga tiona ndikangokatuluka ameneko tiona iweyo ndikupha ndikuzisa undipesa ukamakatuluka undipesa. And amene adali katundu osuta chambo wopsa mauza aphunzitsi kugwadani kwezani manja mwamba mundipepese akampeza ku hostel ausuta chambo. Sadali munthu wamasere pano pandi mbusa adatembenuka mtima. Tsiku lina simbusa wasisebi kwa tsiku lina ndidzamuze kuti adzabwere adzaperekere umboni. Ndipo ntamva kuti watembenuka mtima ndili kukapita sisebi yonse lisokale nampatsi chikomentale changa chodula koopsa nkuti koma ambuye ndinu wabwino, ambuye ndinu wokongola. Mmakonza zoti ife sitingati zoti ife ndi sukulu yathu ya ubusayi sitingamkonze munthu. Mumakonza zoti ndikulo mpingo tichitawo simungakonze sitingathe kunkoza ino ambuye ndinu wokongola. Ameni. Yesu akuti asasokeretse inu munthu kunena uku nkuti ndikakuonani nuyo ndikuonani ngati anthu amene nzotheka munthu osakusokeretsani. Ndi imene Yesu afuna nena ndizotheka nyamata inu munthu osakusokeretsani. Ndipo mudziyang'anire kuti musasokeretse. Ndipo Yesu akuti number 1 masiku otsiriza pofika simudzadzudzumuka mudzadziwa number 1 adzalimba mtima munthu nkumati ine ndiye Khristu olonjezedwa. Simudamvapo inu za Yesu ine wakuzombaku omafuna ma units urayike mfoni ali Yesu
Yesu amaima panjiwa ya chipisi. Nzisizindikiro tuzamasiku otsiriza. Kulimba mtima mundu mpaka nuyembitsa yake chali chinkumapita pa TV. Numaka afotokozera wantu kuti mkuona ine ndi kuti muona Yesu. Simunaona akuyana pa TV. Anthu amachita zimenezo. Sitabwerere message yetu pano zitchula maina wantu. Koma inu mmakhala mdziko momwe. Zizindikiro zamasiku otsiriza. Ndipo wena sachitunena kuti Khristu ndi nayi. Koma ulemu ndi mphamvu zimene amakhala nazo. Ulemu umene wanthu m'malo mopatsa Mulungu amapatsa iwo kuopsa kwawo kwakukulu kuposa Yesu amene adakhomedwa pa mtanda. Simuziona? Ndizo zochita za masiku otsiriza. Munthu asasokeretse. Amen. Hey. Akapezeka wina ofuna ulemu kubzola ulemu umene amene lulandira Ambuye. Tengani Baibulo tulukani. Mudzapemphere sabata inayo. Musalole munthu kusokeretsani. Pakapezeka munthu wina wamphamvu kuposa Ambuye Yesu, imirirani, fotokozani, nenani pagulu kuti mphamvu izi sizikhala za munthu, ulemu sukhala wa munthu. Chifukwa inu mwasankha kuti munthu wina asatani asakusokeretse. Yesu akuti wina asasokeretse inu. Wina asasokeretse. Popeza masiku otsiriza onani anthu azidzatenga mphamvu zimene kumafika pota anthu kumayiwala zoti Yesu ngwa mkulu kuposa iwo autitsogolerapo. Mpaka na otsogolera kumakhala wa mkulu, mpaka na tiwana kumamuopa otsogolera kuposa mena akozopera Ambuye Yesu. Munthu sokeretse. Number 2, Yesu akuti mudzamva za nkhondo zapafupi ndi zakutali. Muzidzamva kuti kuli nkhondo, maliremu muli nkhondo. Muzidzamva, mukadzemba kumva za nkhondo dziwani kuti mapeto ayandikira. Zizindikiro za masiku otsiriza. Ndani makutu mwake sadamvepo za nkhondo ya ku DRC? Ndani makutu mwake sadamvepo za nkhondo ya ku Sudan? Ndani makutu mwake sadamveko za nkhondo ya ku Mozambiki kale lija? Njanje zuludulidwa, asilikali a dziko lathu akaolondera njanje chifukwa cha nkhondo. Ndani sadamveko za nkhondo ya ku Ukraine? Ndani sadamvepo za nkhondo zotere? Kuphatikiza pa maiko yena wonse amene kuli nkhondo. Yesu akuti mukadzaona nkhondo kuti mapeto ayandikira. Ndiko pali mawu ena ochititsa chidwi kwambiri akuti musadzudzumuke komanso musadenkhawa pakuti izi ziyenera kuti kuchitika. Tusonkhanira nanji madzulo ano nkuti nkhondozo zikamachitika kutsogolo kusakhale inu. Amen. Inu mudziyang'anire nokha. Auzana kuti mudziyang'anire nokha. Kuti nthawi imene anthu akuchita nkhondo mudziwo ndi mudziwo inu simuli nawo ku nkhondoyo. Ndiye kudzipatula. That's holiness. Holiness ndi kudzipatula kumene adadzipatula Daniel. Kuti nthawi imene anthu onse ankadya chilichonse cha dziko la Babuloni kuti akhale ndi thanzi, iye adanena kuti ine mundisiye monga mmene ndililimu pakuti izi sitikudya. Ndipo mubwera akatha masiku mudzandione ngati ndingakhale ndi thanzi logwira ntchito imene mufuna. Ndipo atabwera adadzapeza kuti Daniel ndi anzake aja ndi amene anali ndi thanzi kuposa iwo amene amangodya chilichonse. Popeza Yehova amachitira zinthu anthu. Amen. Inu mudzipatule. Tsono zochititsa chidwi kwambiri chifukwa anena kuti china nkuti mtundu ndi mtundu dzukirana. Ngemadzulo ano nkumati, are you not in the midst of masiku otsiriza? Kukwaniritsa malemba, kumakwanitsira mmudzi mwanu. Malemba awo kukwaniritsidwa m'banja mwanu. Inuyo ndiye kuti nkukhala nkagulu kena ukonse kugaluka gulu kena mpaka na mumachita nawo nkhondoyo. Kudzipatula pakhani nkofuta zedi koma nkotheka kuti ife tikhoza kudzipatula pakuti masiku otsiriza mtundu ndi mtundu udzukirana. Ndipo tsiku ndi tsiku tikuona zimenezi mitundu ya wanthu yowukirana. Kuwukirana ndi pakuti mtundu umodzi udzukirananso.
Ndimoja tumaona lero mudzi umodzi waung'onong'ono kutuluka mafumu anga 36 mudzi waung'onong'ono aliyense ndi wanoche mwali wake. Anache mwalako akangobereka nanso awiri atatu ndiye kuti first born kwa anoche mwali wako nayenso ulowa wake ufumu. Polowa ufumu osutangu ulowa tumamtenderayi nkhondo yokha madamage mkati kuti mpaka gulu lina lilibe kuti alowe ufumu. Akuti mukadzaona zimenezi mudziwe kuti amenewo ndiwo masiku otsiriza amene mtundu ndi mtundu udzaukirana ndipo munthu adzapereka m'bale wake. Wosati pokhapo ufumu ndi ufumu wina, dziko ndi dziko lina, ndipo akuti padzakhala njala. Tsopano njala ndi chizindikiro cha masiku otsiriza. Nifake tikamapemphera kuja timati tilanditseni Mulungu kutemberero la kumayenda nawo mubande mulamba wa masiku otsiriza. Amene njala ndi temberero la masikuwo, chifukwa Yesu poyankhula ali kuyankhulayi ndi jamatchula kuti prophecy, mawu auneneri azimene zidzachitika masiku otsiriza. Kudaba kuti njala sikutha, kudaba kumata zaka 64 anthu tikadavutika bendi nkhani ya ufa, kuona kudaba kuti dziko lulephera kuti likhozo dzipulumutsa kuja njala yosatha. Njala ndi chimodzi mwa zinthu zimene Yesu adanena kuti kudzakhala njala, chifukwa anthu adzalima ndi kudzipereka ndi kugula fertilizer ndi kupalira mvula nkuleka. Monditsata kuti mpaka na zikwaniritsidwe za masiku otsiriza. Pomwepo chidzachitika nchiyani? Anthu okhala mbali mwa mtsinje disik kapena kuti choganiza chimene chimabweretsa kuganiza kuti madzi ali kuseri kwa nyumba yanga, chimenecho chidzachotsedwa chifukwa cha kesi, chifukwa cha temberero la masiku otsirizawo. Ndi kumafa ndi njala wanthu madzi ali kumadaba kuti zimatheka bwanji anthu ambali mwa madzi kunkhotakota kumasowa ufa. Zimatheka bwanji anthu amene ali mbali mwa madzi kusalima kumasowa ufa. Zimatheka bwanji anthu amene ali mbali mwa madzi kumangochi kumasowa ufa. Zimatheka bwanji anthu amene ali mbali mwa madzi kunkhatape kumasowa ufa. Mbali mwa mtsinje wa Chire kumasowa ufa. Kumanena kuti kuli njala yoopsa kumanena mbali mwa mtsinje, mbali mwa nyanja. Iniyo kuti mugule sima dera la Sengape ndiyo dula koopsa kusiyana ndi kumchinji kumene kulibe madzi. Madzi amene mpaka na Yesu adzawapeza ali chikhalire. Ndipo ndiyankhula mu chaka ichi ndiye nyanja inafika potuthumuka kumangochuluka madzi kuposa mmene amakhalira nthawi zonse. Koma ngati kuli madera amene anthu ali kugona ndi njala kusowa ndi kumene kuli madziko, chifukwa nzoyendera limodzi ndi temberero la masiku otsiriza kuti kudzakhala njala. Amen. Ndifake tikamapemphera kuja timati Ambuye chitani chifundo. Ambuye chitani chifundo wana wanga. Ambuye chitani chifundo mtundu wathu. Kuti maso athu atseguke, tione kuti tili mbali mwa mtsinje wa Chire. Ambuye tsekulani maso athu, tione kuti tili mbali mwa mtsinje wa Buwa. Kodi munthu akakhala mbali mwa mtsinje wa Buwa amene uchita chiyani ndi mtsinje wa Buwawo? Tsekulani maso athu. Poti zambiri zimene tiziona nkuti wakamwa mowa uko nkudzakuwa mu mtsinje wa Buwamo kuti atsutsumuke kumowawo, osati kuti mtsinje wa Buwawo ubwere chakudya mnyumba mwake. Ambuye tsitsimutsani moyo wathu. Nchiyani chikuchitika? Chifukwa ndi temberero lolunjika ku masiku otsiriza kudzakhala njala. Zaka kumapululuka anthu akuyipulani okhudza ulimi koma njala yosatha. Yesu akuti mudzamva za zivomezi apo ndi apo. Dziwani kuti ndi masiku otsiriza.
inu amene mwakhala mukumvera mawairesi kapena kuwerenga manyuzi, mwakhala muli kumva mavokano amene akhala kuchitika pa dziko lapansi, madera ngati ku Japani kumatembenuzika nthaka, madera wasiyana-siyana, tauni yathunthu kutembenuzika, ndipo kwathu kuno kumalawi kuno chaka china chivomezi chidavuta kuopsa kuchitala kusalima, mukumbukira pa February koma kuvuta kuopsa chivomezi. Ndipo alipo masiku ena ngakhale kwathu kuno paja chimayenda pasivari kumva ndithu kuti chikhale chotikumbutsa chakuti tikukhala masiku otsiriza. Ena ndajama chituma natural disasters zoti you cannot control them, koma ndi zizindikiro za masiku otsiriza. Mateyu 24 Yesu akungofotokozera za zimene masiku otsiriza adzaonetsera kuti inu mwadziwe kuti masiku ndi otsiriza. Ndi akuti padzakhala chizunzo cha okhulupirira, persecution to the believers. Anthu amene ayimabe ndi Mulungu wena adzasankha kumangodana nawo, kumadabwa kuti ndambana naye chiyani. Ndiye kuti chidani chidachitika ku dziko la uzimu. Chifukwa masiku otsiriza padzakhala chizunzo cha anthu okhulupirira. Chifukwa anthu sadzakukondani. Osati kusakukondani ife kuti mulibe chidziwitso ayi, koma kusakukondani chifukwa cha nkhondo za ku dziko la uzimu. Ndipo kudzakhala chidani. Bible linena kuti ndipo chikondi cha pabale chidzazirala kuzira. Inu kumangoona kuti awa ngofanana nkhope adapondana, koma mutati mumve mene amakhalira, you can be shocked. Ali pa chidani choopsa, koma munthu ndi mchimwene wake, koma munthu ndi mchamwali wake, kungotengana nkhope koma saponderana mmakomo. Chizindikiro cha masiku otsiriza. Tangana nazanu mwina ali ndi wawo mbali ya madana naye kuopsa, kudana na wasisi kuopsa, kudana na wachimwene kuopsa, kusaponderana mmakomo, nkhondo yosaleletseka, kuyesera makazi eni kubwera kudzesera kuyanjanitsa zosatheka. Anthu oyamwa limodzi, anthu oyamwa bere limodzi. Ndipo winayo akati apeza thandizo ndikuti amapita ku anthu wamba sangelekeze kupeza thandizo kuchokera kwa m'bale wake. Anthu oyamwa bere limodzi, zizindikiro za masiku otsiriza. Koma usayiwale Yesu akuti munthu asasokeretse. Munthu asatani auza nanzano kuti musasokeretsedwe. Ngati pali grave osati mistake, koma grave sin choopsa china chimene mukhoza kuchichita ndiko kuvomereza chidani pakati pa inu ndi m'bale wanu. Kufika papo inu kuvomereza, ine ndimati pali bwino mupite pakhomo pake akakupandeni, inu mutanena kuti ndine tidamwa bere limodzi. Amen. Ndipandeni kuti ndabwera pakhomo panu, tireni malovu kumaso, koma inu ndine tidamwa bere limodzi. Chifukwa komanso mkamuuze kuti zizindikiro za masiku otsirizazo zisakwanitsidwire pandani pa ine. Chifukwa ine sindofunika kuti wina anditani andisokeretse. Asasokeretse inu munthu. Tengani mamene. Asasokeretse inu munthu. Tengani mamene. Ndipo mpaka na kumpirira pakhomo, ndipo mpaka na kumwimbira foni ola asayankhe, ndipo mpaka na kumtumizira message olo ikhale blue tick. Chifukwa munthu asasokeretse inu. Ndipo musauze wana wanu za abale wanu amene muyenera ana anu kuti adzadane nawo. Chifukwa ndiye kuti mwalowa pa chimake penipeni pa masiku otsiriza, amene munthu ndi m'bale wake adzadana. Ine ndimachita chidwi koopsa, ndikukhumbira kwakulu komanso mvukoma zedi ndikaona ma brothers kapena ma sisters are working together, kumendera limodzi, kukumana nawo nthawi moja. My sisters, they work together, they support one another. Sikuti pakati pawo sipangakhale zosemphana, amakwanitsa kufulumira kuzikonza.
asisa akulu akakuya auseni nsanga kuti munthu asandatirani ine asandakeretse chifukwa ine ndi wa mawu. Ameni. Tisisiyana opanda mawu ndi amene ali ndi mawu. Mpaka na kumubloka mulongo wanu, kumubloka pa phone, kumuyika ku blacklist. Munthu oya mwana yebere once. Nubwera nchali chimuno nkumati a topic ya lero abale pamene ndilalikira mutu wake love. Basi ausiyana nsanuwa kuti chikondi. Basi nsanuwa nkumane nadi kuti chikondi. Munthu amene mbale wanu munthu amponya ku blacklist chifukwa adakulakwirani kwa kukulu. Unblock them. Unblock them. Chifukwa inu munthu asakusokeretse zikhalire iwo kusokera chifukwa alibe mawu owasunga. Inu ndinu opatulidwa. Inu ndinu mwana wa Mulungu. Ameni. Ndipo ukaona mabrothers auchitira limodzi, brothers auchitira zinthu limodzi, ine ndimamva kukoma. Ine ndangotsala nthawi ndi mkulu wanga, so timalingana ndi nkhope zomwe. Palibe amene amachita chinthu osafunsa mzake. Ayi, timafunsana. Ndipo palibe amene amachita chiganizo without the consent of the other. Not even a transfer. When my brother goes on a transfer, he seeks my consent. If I say yes, and amapita kwa alamu wao akazi wanga to ask for a consent if he can move on a transfer or not. But my transfer not you can negotiate. Hey, kukondana. We walk together. Sitangofana na nkhope zoka. Aye. We quickly resolve when there are some differences. Kuopa kuti munthu wina asatisokeretse ife. Amene akwaniritsa masiku atsiriza kwezani manja. Okwaniritsa masiku atsiriza amene mbale wanu pano pa nchilombo zedi simufuna umuona kwanguti atulukire apo dzakhala muliripo mkhozo samuku kakha mpando winawo mkamuona masomo matuluka nthuzi mulongo wanu oya mwana yelimodzi. Kwezetsani manjawo amene you are so satanic you need deliverance. Kwezetsani manjawo amene you need deliverance. Ndiye mubwere kutsogolo kuno tidzamalizira limodzi ulalikiwo. Bwerani kutsogolo kuno. Mubwere mese munakweza manja. Ine sino mapanga madrama atu muno. Bwerani apatseni mpando wa kutsogolo. It is not even judgment. Mukhale apa kundi kuoneni. Mukhale pamenepo. Tikamaweruka muno tikuoneni. Ndiye kuti munakweza dzanja uko, ndiye mubwere uko. Bwerani mudzakhale mpando uko. Amene muli ndi abale anu ajione nawo kuti simuaona bwino mumadana nawo zinthu zidavuta. Ndiye kuti enanu ndiye kuti muchoka apo pamenepo ifa pachasanduka chipatala tsopano la ineyi. Zibwerani kadzakhala nu ngati mmakweza dzanja mese nganduchire za madrama ine. Bwerani chifukwa chipulumutso chanu nchimenechi. Inu yochokanipo wenanu amene mulibe mavuto amene mukakhala pamene pandiganiza ngati muli pa mavuto omwewo. Mamasulidwe sinthu chopheka. Ungaimbe bwanji kumauza wanthu mchalichi kuti azikondana mpaka na kuasunga anthu mchalichi mpaka na kuafikitsa 12 koloko masana. Zinthu zoti suchita iwe. Ndiwe wachidani kothera anthu enanu ndiudziwa kuti mwabisa koma muvutika fika ndipemphera koma musauka mu mzimu koma muzunzika mpaka na muonda mpaka na bwere mudzaneneza mbale wanu amene muchita naye chidani ndipo timuimbira foni ndipo tiyankhula naye. Chifukwa ine ndikudziwa kuti inu mtendere mulibe. Munthu sungadane ndi munthu amene udamwa naye bere limodzi. Umanduza kuti umagona iwe sugona. Ngati umagona ngati ukadali ndi mtendere koma mbale wako yemwe naye bere limodzi ndi mdani wako udasanduka nyama udachoka pa munthu. Otherwise popeza ndiwe munthu sugona. Ndifake nawo abwera apapa chifukwa kudziwa kuti saona mtendere. So mwina malo ajepa koma ndikamatuluka muno mutsalira mbirimbiri. Chifukwa mukapanda kutsalira muzunzika. Chifukwa ine ndipemphera. Enafe madalitso athu ayima chifukwa cha zimenezi. Chidani chimayimitsa madalitso. Ngakhala kupempherereni ena koma chidani chimayimitsa madalitso. Pamene paja mudachita chidani paja simungakwere pagome kumatuuza ife kuti muzikondana mpamene inu simukondana ndi mbale wanu. Chimene amachita Mzimu Woyera amalanda mawu aja
ndikutasa bwere ku anthu chifukwa si mawu amene atuluka mkamwa moona. Stop dramatizing. Ine madzulo ano ndimafuna nditero kuti paliponse pamene tumayima ngati emphasis, it's a prophecy for your hearing. Amen. Ameneyo ndi uneneri wa masulidwe anu. Ifo sidabwerere muno kudzanena history yakuti ina I have information, I want to tell you about end times. Ndiye basi kumakufotokozerani masiku otsiriza zidzatere ame kapitani kakakhalani masiku otsirizawo. Ayi, koma tabwera muno for deliverance, mamasulidwe ku masiku otsiriza, chifukwa mwayi ulipo kuti ife munthu asatipusitse. Ndi chimene Mulungu anena, munthu asatipusitse. Masiku otsiriza kudzafika neneri wonyenga amene azidzachoka dala pachona dinalowa kutchire kuti anthu awatsate ndiza kutchireso. Ndipo singayimepo ingakhale ngati message koma inu simukhala kwina makha mdziko momuno, ndipo muli momuno, ndipo muli mazimva, ndipo muli maziona zinaso zidakuchitikirani, ndipo mudakabwerako, ndipo mudafika poti simudzachitaso, ndipo wena muchiruziya mbadala mukakazitenga zidzabwera, ndipo zina zidzachita kukhazikika, ndipo zina zidzalowa mmutumo, zina zidzapita kunsanako, zina zidzakuyambitsirani ukali oti mudalibe, zina zidzakuyambitsirani mzimu wachigololo oti nusu wachigololo. Chifukwa zilipo za masiku otsiriza, za neneri onyenga obwera kudzakuzunzani. Koma china chimene chili chotsiriza chochititsa chidwi kwambiri, very positive sign of the end times, akuti uthenga wabwino udzapezeka paliponse. Mukadzaona zili choncho mudzadze kuti masiku otsiriza. Tendinene zoona paumasowa pachopoti munthu sangamvere mawu. Uyesere utsakula wireless mawu, uyesere utsakula TikTok ngati ndiwe wokonda zolaula usadaone zolaulazo mawu. Ungoyerekeza ubwera pa Facebook umafuna uone kwa anthu ovula usadaone zovulazo mawu. Uthawire kuchatuwa primary kapena kuthawira kumbuka primary kapena kwa bibi primary Sunday uthawa chaichi kwanu usangwiyerekeza ulowa mu mpanda. Mu standard 1 mpingo, mu standard 2 mpingo, mu standard 3 mpingo, mu standard 4 mpingo, mpaka na mu 8 mpingo, wena kukapempha ku office kwa head mpingo. Mau paliponse uyerekeze kukwera basi ya Blantyre mau, upite kumaliro mau. Akuti mukadzaona mawu a Mulungu ali kulalikidwa konseko, dziwani kuti masiku otsiriza ayandikira. Chifukwa Mulungu afuna wonse afikire ku mawu yake. Amene azikapsa mawata atamva. Pasakapezeke womanena kuti ndili kuzunzika ine ifa mawu sindamve. Verse 13 tene timirire lochititsa chidwi kwambiri ndimene titsirizire. Koma iye wakulimbika chilimbikire, iye wakulimbika amidst zopsa ndi zochitika za masiku otsiriza. Iye wolimbika chilimbikire, wolimbika pa mawu akuti Khristu ndine yenkulimbabe, wolimbika mu nyengo ya nkhondo, iye wasakhala kutsogolo kuchita nawo nkhondoyo. Iye wolimbika pamene mitundu ikugawana, iye wasachita nawo magawano. Ndidali ndachimwali wanga ine kubanja lalikulu, amayi anga akulu wawo adali mwana wawo ankakhala mabiwimu chama 1981. Ndi akabwera kwathu kumudzi ife patu pano iyo pawo ngati kumzikiti wa kufozi kumusi uko pakatipa pali kamtsinje kakang'ono. Koma inu ndi adate amataka bwera ulendo wina ndingokumbukira ka scenario imodzi ndakuzaniso momuno kupatula mbale ziwiri
woloka kamtsinjeko ubwera kwa mayi wanga mbale izazidyeramo phiri ifene ni last born ndanganguti phiri uje mfunda wakwathu basi phiri palibe yanka chilunditchula dzina last born pajama ngukhala zili zonse ndiye amakapatsa mayanga phiri azidyeramo ndikumbukira adandipatsa kambale kena kamaluwa kabwino kachitsulo kundi adadzabwana ndipatsa chakumadzulo mama wa adabwera mayi wake robwera tudzalanda mbali akuluwawo amayanga opondana mayi modzi mambo modzi anabwera dzulo kuno ngumtchula dzina mnango wangayo udzasiya mbale ndenera anangofulumira poti zawana atunena munthu wamkulu wapabanja lako mati zawana anangofulumira mbale zija tulutsani mundipatsa kuti anadzasiya mbale ziwiri mpaka nakulandadi kundilanda ine ndiuona kuti mbale yulandidwa nthawi imene anthu auchita izi inu mulimbike. Verse 13 ali kuchita kutsimikiza kuti koma iye wakulimbika chilimbikire kufikira kuchimaliziro yemwe adzapulumuka. Inu yokupita kumudzi kwanu kukapesa kuti mbanja lanu lidadana ndi banja ilo, koma inu nkupita komweko dadana nando abale wanuko nkukakatsonga komweko, koma galimoto yanu nkukayipititsa komweko, koma nkukayima komweko uko lupalasi kwa mayi wanu kumeneko muferako ndo amenewo ndife tidadana kumeneko mkamapitako muferako kumeneko mapalasika. Inu nkupirabe ngati mutalimbika chilimbikire chotero. Pamene anthu ali nong'onong'onong'o zayawo nkwasala woyipanda amene ikwase kuno nkukhala yekha, inu nkupita nkusanduka naye bwezi nkumacheza naye. Pamene mulimbika chilimbikire pa zimenezi, Yesu akuti kupulumuka kulipo ndipo chipulumutso chilipo, kutanthauza kuti zonse zimene tikhoza yankhulana zokhudza masiku otsiriza mwayi woti tikhoza kupulumuka ulipo. Ndifuna tipemphere, tisapemphere mwa madrama koma kudziyang'ana ndi kuona mene tudutsira masiku yotere, ndikuti chifundo cha Mulungu chitigwere kuphatikizapo inu simavikitimu koma inu nchithunzithunzi choonetsera kuti pakati pathupa pali anthu olimba mtima amene ali m'mavuto omwewo, ali m'maudani ndi abale wawo, dalitso limavuta koopsa kuti likhazikike. Olo muyese mutani mpaka namukayanjane ndi m'bale wanu. Ndipo pamene ndikupemphera ndinu pamodzi ndidziwa kuti mwayimirira pirirani ndili kupepesa. Yesu adati pamene ubwera paguwa kudzapereka nsembe, ukakumbukira kuti uli ndi kanthu ndi m'bale wako, nsembeyo uyikepo, tikusungirani chemwali. Isiyeni ndi mmene Yesu adanenera, isiyeni nsembe ija tili ndi alonda pakachisi pano pa sunagoge pano, tikusungirani. Bwererani mukamba mwayanjana ndi m'bale wanu, mukakabwera mapemphero sadzavuta. Ameni. Ndiye tsopano Yesu ankanena zimenezo mu context ya Heberi ya matemples osati ngati yathuyi ya system ya tsiku ya pompopompo yayi. Anthu ankati akapita ku Silo kukapereka sembe, ndiye kuti sembe iliyonse imayenera kuti wamkulu wa sembe agwada pemphere iwotchedwe utsukwere kumwamba, ndiye kuti winanso abwere nayo. Anthu amatha sabata ziwiri zitatu audikirira ali m'mizere kuti sembe yawo ifike paguwa. Ndiye kuti unakhala panzere unali kumbuyo sabata yatha, ndiye wayandikira lero ndiwe after 2 weeks akuti ukakumbukira kuti uli ndi kanthu ndi m'bale wako uita osamkakamiza Mulungu ndi mapemphero amene sayankhidwa. Ndatinero kuti zikhalira chimwe nanu lero message mukalembere, zikhalire iwo kunyumba kwawo muzipita akakubwezeni okakupandeni kuone ngati akakupandeni temkangu kumva kuti chimwene mwandimasula sindinkadziwa kuti inu nkuponda pakhomo panga, mwino ola kwa ndinu mwino ola kwa ndine. Ndema uyofera mangu kuti Mulungu azitikhululukira uludziwo kuti wokonza zako. Ndondomeko zama masulidwe ndi zimezo tili ndi anthu amene amamkana ayenda mopempheretsamu, mamkana ayenda mogwetsedwamu, koma sadafuna kukonza zinthu. Yesu akuti muisiye sembe mupite kenaka mukabwere mudzayipeza pali bakubereni. Popeza chinthu ichi nchachikulu. Madzulo anu ndifuna tipemphere
masiku otsiriza si anu ayi, inu ndinu ana a Mulungu. Amen. Masiku otsiriza masupervisor ake ndinuyo, inu ndinu monitors amasiku otsiriza. Amen. Inu ndinu ana amwini wake, anthu amtengo wapatali, monitors, supervisors amoyo wanu, komanso kuziona mene zikubwerera ndi kuziyang'anira, kuzipempherera ndi kuzimvera chisoni za masiku otsirizazo. Zisachitike ndi inu, nkhondo isachitike ndi inu, chidani chokhazikika chisachitike ndi inu, njala isangokugwerani chifukwa cha mutu kuti udauma. Ayi, osalola njala kwangu kugwerani chisawawa, chifukwa katika mapemphera timapemphera limodzi kuti Ambuye chifundo chanu chigwe. Chifukwa pa njala apa sipabwino apa, pakuti mpaka nene nditchuke kuti wanjala ndine, chaka chilichonse umakhala wanjala ndine, chaka chilichonse. Boma kugawa fotereze uja kumudzi, kugawa mmudzi fotereze kulowa mmudzi, mvula kugwa bwino chaka chimenecho, anthu koma mpaka na banja lino kupesa kabela njalabe basi. Zisazichitikire wana wanu zotere, ndadzukulu wanu. Pokhapokha mutatinza bwino, koma nanga tinzoyipa, tipemphere kuti Ambuye za masiku otsiriza zisagwere nyumba yathu. Ndipo mutilole ife kuti isayesedwe, koposa zonse mutipatse chisomo cha kulimbika. Titikweze mawu athu, titipemphere. Okoma mtima ndokhulupirika ndinu Mulungu amene muli kudziwa nyengo zimene ife tili kudutsamo, ndi kuperewera kumene ife taperewera, ndi kulephera kumene ife talephera, ndi kuti ife tasanduka makastomala amasiku otsiriza, mafasiliteta amasiku otsiriza, tasanduka makonvina amasiku otsiriza, tasanduka middlemen amasiku otsiriza. Chifundo chanu chitigwere, kukoma mtima kwanu kuti chitikire, simunyoza mtima wolapa, simupeputsa anthu olapa machimo yawo. Chifundo chanu chitigwere, kukhulupirika kwanu kuti chitikire. Mulungu asatheka bwanji, Mulungu okoma mtima, Mulungu okhulupirika, Mulungu olungama. Pitani kutsogolo, pitani tenti kweze mawu tipemphere, pitani kutsogolo, tenti kweze mawu tipemphere, kazipempherani paguwa pamenepa. Apa tidapemphererapo ndi malama masulidwe, yamba ndikudzimasula nokha. Tiyeni tipemphere, tiyeni tirape mpulupulu zathu, tiyeni tipemphe chifundo, chisomo chitichulukire. Munthu asamakunyengani, musamaputsitsidwa ndi anthu, asamakulozereni zochita, kumakupatsani zoyankhula, kumakulowetsani kutchire, ukayankhule ndiwe, ukatukwane ndiwe. Musamalole kutumidwa zinthu wamba. Inu muyang'anire moyo wanu, pezani chisomo. Yesu akuti munthu asakusokeretseni, wosalola kusokera, wosavomereza kusokera. Dziyang'anireni nokha, pulumutsidwani ku chinyengo cha mdima uno. Chinthu chilichonse cha mdima muchikanize mu dzina la Yesu, by force, by fire, in Jesus mighty name. Pempherani, wokoma mtima ndi wokhulupirika ndinu Mulungu, wakukonza zopotoka, kukonza maudani, kwasandutsa maubwezi, kuletsa woipa pa miyoyo yathu. Mulungu asatheka bwanji. Inu amene mulipo, inu amene mudalipo, komanso inu amene mudzakhala nthawi zonse. Mulungu wachiyembekezo chathu, landirani ulemu ndi matamando woyera wa Israeli mu dzina la Yesu. Atate, mu dzina la Yesu, ulemu ndi ulemerero zikhale ku dzina lanu, chifukwa cha masiku achitsitsimutso, chitsitsimutso cha madzulo, chitsitsimutso cha mmawa. Ulamuliro wanu uli kufikabe ndi kukhazikabe pa malo anu. Tikudziwa kuti oyipa safuna zimenezi, ndipo amafuna atationonga atatitha titakhala pasi tonse, adzaomba m'manja nati ndathana nawo. Koma zikomo chifukwa cha atumiki anu amene akudzichita sacrifice, naleka nthawi imene akadachitira zinthu zina, nabwera paguwa kuti inu muyankhule nawo mavumbulutso. Paja machiritso athu amachokera ku mawu anu. Ngati munthu sachiritsidwa ndi mawu anu, sangachiritsidwe ndi munthu wina, sangachiritsidwe ndi olalikira, sangachiritsidwe ndi mbusa. Ngati munthu sachiritsidwa ndi mawu anu, zamvuta. Chigwirizano sichingamchiritse, kwaya singamchiritse. Ndifake chikufundo chanu Mbuye chikulire iwo amene amakonda mawu anu.
awa ndi atumiki anu amene mumakonza. Sikuti ife tabwera muno oyera ndi opanda cholakwa, koma tabwera ku chipatala. Mawu anu ali kutikonza. Ndipo anzathu amene ali kuyimirira kutsogoloko chifukwa cha nyengo zimene ali kudutsamo, ndi umphawi wa chikhalidwe umene akudutsamo, ndi mavuto akumtundu amene akudutsamo, ndi maudani, ndi chitsanzo chabe cha mbiri ife amene tili ndi anthu amene tidasankha kudana nawo. Ndipo ena adayesera kupepesa koma sitidamve kupepesa kwawo. Chifundo chanu chitigwere Mbuye, kukoma mtima kwanu kukhale pakati pathu. Monga wophunzitsa ndi wopemphera, monga wakuyankhulira atumiki anu, monga wakukwezera manja ana anu awa, ine sindingachite endosi njala kuti ndicho chabwino choyenera kuchitikira ana anu. Ndifake ndikupemphera motsutsana nayo njala ya masiku otsiriza pa atumiki anu. Ndipo kuti akagwira kanthu ndi manja awo, inu Mbuye muzibwerapo ndi kuachitira chifundo. Masiku otsirizawo iwo azipeza chakudya. Masiku otsirizawo azipeza fizi ya wana. Masiku otsirizawo chauzimu chawo chikhale cha moyo. Masiku omotsiriza achinyengo iwo asakula mchinyengo. Masiku omotsirizawo wana wawo apulumutsidwe mchinyengo. Chifundo chanu Ambuye chigwera atumiki anu amene ali kuyimirira madzulo ano. Mabanja obisirana, mabanja obisirana zinthu, mabanja ochitirana kusakhulupirika, wina ali ndi zibwezi kuseriku. Chifundo chanu Mbuye chike zonse poyera. Ndipo chilichonse chonse oneka bwino muchike pa mbalanganda Mbuye. Chilichonse chimene simuchifuna pa malo ano chikhale poyera. Ndipo mzimu uliwonse wa chinyengo ndi chosayera chilichonse muchike pa mbalanganda. Ndipo iye amene safuna kulapa mutchule pa news na muwerenga pa Facebook. Koma iwo amene adzipereka nafuna kulapa pa jeno simwanyoza. Chifundo chanu chigwera atumiki anu. Mwabweretsa nyengo yachitsitsimutsoyi kuti mzimu wathu ubwezeretsedwenso ife pamodzi ndi anzathuwa. Potsiriza ndifuna tonsefe tinguwapempherera awa amene amayipa guwawo kuti alanditsidwe ku maudani akumtundu. Sizifunikanso kuti munthu wina achite kuyankhula nawo mapadera ayi. Sendezani uko. Ndifuna mutingopemphera ifeyo kuti Mulungu awalanditse anzathuwa. Awalanditse ngati pali chinthu chosapezetsa mtendere mchidani, wina asandinamize. Ndipo ine ngati mbusa ndikaona kuti munthu wina afuna kundichita ataki kuti ndikhale mdani wake, ndimampitira pa khomo pake. Ndipo nkukakhatsonga pa khomo pake pomwepo. Ndipo nkhoza wakuwuzani monyadira kopatula kwa tsiku ntsiku kwa ine mpingo muno mulibe amene singapiteko pa khomo pake. Mulibe munthu amene akhoza ndiopsa pa khomo pake, aliyense pa khomo pake nkhoza upitako. Kuphatikiza pa amene amandinena kuseli inu mudamumva, ine sindamumve nawo. Ine ndine fulu chifukwa sindamumvawo ndinena, mudamumva ndinu. Ine pa khomo pake ndimapita. Chifukwa ngati pali kapolo munthu osauka ndi amene ali mchidani ndi wanthu. Osauka sa amene ali bendalama ayi, koma amene ali mchidani ndi osauka amene. Koma ine ndili ndi mwayi waukulu kuopsa kuti pa khomo paliyense mu mpingo muno pa khomo panga, ndipo mmapita ukakhatsonga pamenepo kwanso wanthawi kwanu nkadabweranso kachitatu. So awa tiwapempherere kuti nawonso aone mamasulidwe, asakhala akapolo azidana. Chifukwa adzanena bwanji mawu a Mulungu, adzanena bwanji kuti kondanani. Titi nguwakwezera manja ndi kuwapempherera. Bola dzanjalo lisakhale la njoka ndi ziwanda. Tenti apempherere. Mulungu wakoma mtima ndi wokhulupirika, wakuchitira chifundo, wakukomera mtima iwo amene ali kufoka. Monga chitsanzo chabe cha mbirimbiri ife amene tikudutsa mu zomwezi, chifundo chanu chigwere wana wanu kuti apulumutsidwe ku msampha wa chidani, muwalanditse ndi kuwawombola ku zinthu zowazunza, zinthu zimene zimaononga chikumbu mtima chawo. Kukhulupirika kwanu kuoneke, kulungama kwanu kuoneke. Mulungu wakoma mtima ndi wokhulupirika, landirani ulemu ndi matamando mu dzina la Yesu Kristo. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.